Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi pemirsa Liberty. Pagi hari ini Liberty berada di Kampung Batik Laweyan. Kampung Batik Laweyan ini merupakan kampung tertua di kota Solo. Pasalnya keberadaannya bersamaan dengan berdirinya Kesultanan Pajang sekitar abad 15. Kali ini Liberty akan melaporkan adanya gelaran Lawe Music Fest. Sebagai catatan, setiap bulan pada tanggal 25 setiap bulannya Kampung Batik Laweyan ini selalu menggelar acara selawenan. Kali ini pas tanggal 25 digelar Lawe Music Festival. Ini berada di sepanjang Jalan Sidoluhur, ada di tengah Kampung Batik Laweyan. Dari Kampung Batik Laweyan ini saat Lawe Music Fest ini ada beberapa kegiatan, baik itu kegiatan UMKM, kulineran ataupun kegiatan-kegiatan festival musik serta lomba mewarnai melukis anak-anak. Lawe Music Festival 24 September 2023. Ini ada semacam gelaran mewarnai sekaligus melukis anak-anak. Selanjutnya disusul dengan kegiatan anak-anak juga, masalah lomba mewarnai juga lomba melukis. Mbak, awas. Ada kuliner dawet khas Laweyan. Ada kuliner bakso. Puluhan kerajinan handicraft atau kulineran digelar di sepanjang Jalan Sidoluhur, Kampung Batik Laweyan. Ada kulineran tradisional, namun ada pula kulineran yang milenial. Live Music Festival yang karena belum saatnya dimulai, kini masih kosong dari peserta. Karang Taruna dan Forum Anak Kelurahan Laweyan Passion Lawe Music Fest, Festival Band Competition dan Basar Kuliner UMKM Laweyan. Monggo bagi mereka pengunjung yang ada di sekitar Kecamatan Laweyan bisa berkunjung ke Kampung Batik Laweyan ini, menikmati musik sekaligus menikmati lezatnya jajanan yang digelar oleh UMKM, atau juga bisa membeli sesuatu cindera mata.
sepanjang Jalan Sidoluhur yang ada di Kampung Batik Laweyan ini untuk hari ini dipenuhi dengan pedagang UMKM dari Kampung Batik Laweyan, serta ada beberapa semacam kerajinan Kampung Batik Laweyan, utamanya masalah batik. Ya, Adityan. Apa sih, Mbak? Gorengan ada, ayam geprek ada. Gorengan ayam geprek. Es teh ada, es kopi. Komplit. Ini menu-menu tradisional. Bahkan ada nasi kari. Ya. Demikian Liputan Liberty melaporkan di Kampung Batik Laweyan, Kecamatan Laweyan, Solo.